시간대 넘어네 30건데 놓고 30건데 놓고 뭐 Tongari ini cah, boleh. Media yang sih. Media yang ini. Aku seksi boleh. Hari masuk ke sini. Yang hari. Orang kasih kumpul kali. Kasih parti saya bu, tongari. Di sana jodoh, di sana jodoh, di sana. Sekilas. Kalau sambung sih jangan dulu. Kalau bukan sama tuh. Ini bisa am saya di kelas coba about coba lain mana coba nih Tutung belakana tongthogo oro tuirum tuisha parani oro nokra panda chung kaisa pailaikha abuni yagulo oro boot center hinke 34 boot center aro chungtini phai manja khajo to sikla rok jrai rok jara shikito jrai rok jara phatarok porashona khai tonga rok bengaluru porne rok to sikla rok ano naising laijak khatung laijak abuni baga ang belakana tongthogo tini শুধু বোট পাস ngani baiya surai rong ne hamjak ma manmani abo ani bkhao belai khano khakjangkha belai khano tongthoka okra rong ni belai khana ang hamari nawai man khane ang wan sugo tai joto ani saksalai rong no ba ani khulumung ya farka tai tini oro nokhla panda chung kaham khlai khlai man kha joto surai rong bina chung oro malai man kha buro chung pura ma phani saman surai khonai joto bina malai belai khano khatutung belai khano tongthogo belai khano khakjango amo tui khlaino chini thinang ni bagui chini wan mani o thanjani mari no bubagrani thanjani mari ni chobano chung bahai klai success khainani himba tabungni sikla rok borok khachini phan borok no chuno saijo khainai help khainai borok ni phan ni bisingtino chini oddo pha phiok jaknai hinai ang poito khlaio tai khakao bubagrani bisingti khlaioi chung phiok jaknai asukno hambai।